Qimmera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Ai. Ai. Ai, tunniussinnaavaa aamma. Ai, oh, yes. Issitsiarsuaq. Issitsiarsuaq. Hej, meeqqat. Nå, golferiartugut. Ja. Nuannersoq tassa golfi. Ja. Kisianni ullumikkut assigiinngitsunik takusassaqalaarpugut. Tassa Maali Kajulu ilissi yogarnikuugassi. Ja. Taanna takulaarumaarparput. Ila, takoriiginnaqatigu. Qaa. Qaa. Hej, Kaju. Kajuka aallartipparput meeqqat. Malinnaarusukkussi, malinnaasinnaavusi ilaarluta. Natermut ingeriarlusi imatut, imaluunniit Kajutut. Taava Kajukassaagut. Aa, piareerpugut. Aallartiinnariarta. Aallaqqaammut assagut. Imatut. Inisseriarlutigit. Namastemik oqassaagut. Namaste. Ja. Taava. Aum, taamaasiussaagut. Marloriaq. Aat. En, to, tre. Aum. Aamma. Aum. Jee, torrak, tassa taamatut. Taava. Nikueriarluta neriusaaliussaagut. Aat. Ilaarniartigut. Nikueriarluta. Assagut siaariarlugit. Siullermik uagut saamiata tungaanut ammooriartuaarluta. Ui, neriusaaliorpugut. Qummut qiviarsinnaavugut, assapput qiviarlugu. Aamma isigarput saamerlu attorsinnaavarput. Taama aappaa. Uu, teriarluta. Ui. Assa. Wow. Aamma ilissi taamaasiorpisi? Ii. Uteriarluta. Huu. Taamaaqqariaratta isikkagut uterteriarutsigit sanimut saakkiarluta. Isigak talerperleq taamaallaat natermut attooqqassaaq. Taava isigarput saamerleq niutamaat qummoorlugu tunumut taligusiaarlugit timmisartuusuusaarluta. Ui! Aajuku timmissat. Oo, aajuku, halai. Nå, taava ikunga sangujartuaassaagut. Taava taamaallaat niu saamerleq natermiissaaq. Niu talerperleq tunumut, oo, siaarlugu, taligullu aamma siaarlugit. Yay! Timmisartuuvugut. Aamma aajuku timmissat. Aa, ja. Taava massakkut Aallaariarluta, allaalluta. Nagguaatsuusuusaassaagut. Nagguaatsoq. Ilaa, nagguaatsoq taamaattarpoq. Kisianni uagut nammineq sorluliussaagut una qummooriarlugu. Taava tatsimiippugut. Nateq asuligooq taseq. Nateq taseq. Taava sorlussuarput natermut attuutissavarput. Pinngasoriassaagut, piareerpugut. Aat. Naggataaq. Soorlumi kiatsittoq. Marsilaarta. Sumiittugut una aamma ilissi meeqqat taamatut? Qinnguserluta. Sumisoqarpa? Ai, sunaana? Løve, ammooriarta. Meeqqat aamma ilissi imatut. Taava takusinnaanavianngilaatigut. Toqqorpugut. Naa, løve. Ingerlasimavoq. Løve qanormaa qatimaattarpa? Oo, ia. Atagu. Itisumik anersaartoriarluta. Uaa, nipissarput tamaat. Marloriaq. Aat. En, to, qingak anersaartoriarluta. En, to, tre. Uaa! Pikkorittusi aamma. Uaa! Ja. Give five. Suli kiattumiippugut. Qungasi tasitsaarusun. Oo, qungasersooq. Qungasersooq paffa, paffa, paffa. Ilaassavarput. Immaqa nikueriarluta. Qungasersuusuusaalaarta. Putukkutsinnik taamaallaat natik attussavarput nikuilluta qummut taligut aamma qummusiaassavagut qungasersuutut portutigisuusaarluta. Qungaserput tasitsaajutigalugu. Huu. Qungasersuuvugut. Imaallaammi orpimmiittut iipilit inorunnaarpagut tigusinnaallugit. Tuallariarutta. Orpik. Orpiusinnaavugut. Niorput. Imaaleriarlugu. Aappaa niumut tutseriarlugu. Isigarput qulaaniitillugu taava taligut qummut. Huu. Orpiuvugut. Aamma ilissi meeqqat qanoq ippa? Ja. Nalunalaarsinnaasarpoq. Taava taligut ammoortikkiartuaariarlugit. Niu aappaa aamma misilissavarput. Itisumik anersaartorluta. Taligut qummut. Ta, hu, ta, hu. Hu. Ja, imaallaat orpiusaarpugut. Taava innariarluta. Qiviarluta ullorissat marsissavagut. Taartippoq. Oo. Ta. Hej, meeqqat. Isiginerusuppit? Okay. Taava innakarpunga. Itisuumik anersaartariarluta. Ataasiarlu. Ullorissat bye. Taava. Ingeqqissaagut kingullermitut. Taligut, assagut, imatut atuuteriarlugit, qanormaa oqassaagut. Namaste. Aamma aallartikkatta imaappugut. Om. Manna naggasiutigalugu ataasiarluta taamaasisinnaavagut. Sequnngeriarluta. En, to, tre. Om. Yeah. Meeqqat, qujanaq peqatigigatsigut. Kajuukaq tamaanga killeqarpoq. Tulliani takuliuk. Nuanneq. Ilissi pajuit. Iluaq. Ilaarsivisi? Meeqqat. Ila nuanneq. Uangalerpa? Uanga, illuinnaanngippat ila. Yogamiuna tassa peqqinnartoq. Oh, ja. Illit yogartarpit? Ajoraluartumik yogarneq ajorpunga. Ija, nuannerpaa qanoq ilissinerlunga. Ilaartalersinnaavatsigut. Ja. Kajulu yogaraangatta. Ila. Qangamit Kajulu yogaratta. Yes. Taajummi uanga iginnas. Yes. Taava iginnassavara. Yes. Taava uanga. Yes. Næ. Yes. Uanga ajugaavunga. Nå, Maali ajugaavoq. Eqqorpara. Oqarpungalu ajugaassallunga. Ila. Nå, pilluarit. Qujanaq. Qujanaq. Qujanaq immiuta. Ila uanga ajornarlunga. Ila. Nå. Naggasiutigalugu Giitikkut Carstenilu alianaarfigilaassavagut. Tassanngaanniillu naasussaassalluni. Ja. Taamaammat baajeriiginnassaagut. Ja. Meeqqat takussuugut. Ila. Ajunnginiarisi. Bye. Bye. Carsten, una tusaalaariaruk. Ja. Gitte, tusaalaaruk. Ka. Ka. Imatut. Ila torrak. Ilumut. Massakkut uanga. Taamatut torrak. Uangali. Torralaarsuaq. Ja. Tusaakit apittut nuannersumik kikkuluku taakku. Carsten! Blokkimi najugaqarpoq femte salimi pikani kamma inerparpaasara. Ilumoqqinnaq Gitte. Taanna kammaqarpoq kinami taavana apalaassagaluarpaanga. Gitte! Illunnguamik isooqaliapput tuli qaapalaannga. Carsten aappillertipparma. Oppimi maani illuteqarpugut. Nammineq sanaaq maani pullu. Steffi, Bobby, Pasi aamma Frans kusanarpallaanngikkaluarluni nuanneqaaq. Tamanguarlugu. Ikinngutigillugu nuannernerpaaq. Nuannernerpaajuarmi taanna. Ilumut. Haluuku, tassa maannakkut aasiit Carstenip Gittellu apeqqusiarfitsitsinissamut piffissanngoriikatappoq. Aap, tamassi tikilluaritsi maani apeqquteqartarfimmut, tassa imaappoq, sunaluunniit apeqqutigineqarsinnaapput. Aap, sumaanilu suna tamarmi akisinnaavarput. Maannalu takusorivippara, ilumut, Mustiuna isertoq saani allakkanik ulikkaarlugu. Ja, ilumoorputit. Allakkat uunga ilipallalaaginnarpakkit soraaliivikka meeqqat tamarmik taqqama biilinut utaqqillutik. Taakkuullutalu naassussisumik arsamik toqqukkaakkiartulerpugut. Kaa, toquttaanneq. Aa, nuannarisara. Ilaasinnaavunga. Uumanga ilterissat toqqortaateqatigiissinnaanngillat angivallaaqaatit. Kiiti teriaatinnguakka. Manissuinanngorlugu tullaaqqinavit. Takuss. Aa, taava maskiini kiinnalerpara, tassunga angivallaanngilanga. Uanga toquttaa nuannarinngilaq. Tamatigut qingak eqqortittaramut qingakkut. Tasvaakka. Aap, piareerpugut. Hej Carsten Gittelu. Uanga kammagineqarpaasara ateqarpunga Karolina. Marluk innaalluni suna pinnguaq nuannernerpaava? Nalunngilara, nalunngilara, nalunngilara! Kissarnersioq, tassavissuaq? Aap, aap, suu Gitte ilumut. Aap, ilaa. Uanga toquttaa eqqarsaatigigaluarpara. Naamik. Kisianni illit isummat ilumoorneruvoq. Kissarnersioq marluulluunniit nuannerneruvoq. Aap. Tassami aamma uanga silatunermut. Apeqqummik allamik atuffammik ikisilaariarlunga. Aajuna. Haloqqik, Karolinalu, aamma paaserusupparput, qanoq kissarniarsiortaramik. Ia. Taamaaliukuttoorsinnaavugut. Assersuusiuinnassuugut. Qaagit Carsten. Wup. Aaka, nuanneruna. Uanga ujarleqqaartussaq. Gitte? Qaa, Carsten. Okay, siullermik ujagississinnit toqqorsisussat toqqussavaa. Ujarlertussallu nassaariniarsarissavaa. Aap, sunami taava toqqussagatsigu, Carsten? Aa, kiakkerna, kissarniarsiunerpisi? Aap, aap, suu, kisianniuna ujagassatsinnik amigaateqartugut. Uanga piarpunga, utaqqaatsi. Aajuna tassa aatsaat ilumoortumik uunartussiatsialak. Qiliassiuk. Aa. Pølsehorn affaq. Kissartutsialaassinnaavormi. Carsten, tiulaaruk. Aap, tiussavara. Aap. Uunga nikuissaanga taava. Aap. Taavalu kisitsillunga. 20-mut kisitsisinnaanngikkuit, marloriarlutit qulinik kisitsiinnassaatit, assigivaa. Ilaa. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, Susoqartoruna? Kissarnersiortugut. Uanga Gitte kisitsinermut una arlaannik toqqupallanniariga. 12, 13, 14. Kisiannimi pitsaasunik toqqorfissaqanngilaq. Kisianni qanoq iliussaanga? Titartap, puskiliarit. Aa! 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 Naa! Naa! Aa, pølsehorn katappaa! Uanga naa! Qaa, tuavioriarit. Aana! Tuavi! Tuavi, naa, tassaana pissangapiluunerluttunga. Kusanaq. Aa, puskikiu. Sussagama? Una Gittep toqqunniariga. Qaami qaariaruk. Ja. Na, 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 na. Qujanaq, Puski. Takuliuk. Naa, Gitte taakaniinngilluasarpoq ilumoortumik. Bobby taama oqartoqarneq ajorpoq. Uunartoq toqqorsimagaanni taava qutsissumik toqqorsimanerlugu nalunaarutigineqartariaqarpoq. Taamaassimappallu oqartarput, timmiaavoq. Kaa, torrak, tassami ilaa timmiaq silaannarmik qutsimiittarpoq. Silatusaaq. Kisianni Gitte timmiaanngilaq. Aa? Sunaavami? Kiisalu Uunartoq samunga nunamut toqqorsimagaanni ima oqartarput: Aalisagaavoq. Nå ja, aalisagaq. Immami. Paasinarneruvoq. Kisianni aamma takananiinngilaq. Ai, sunaavami? Tassa soorunami. Ikeraniippoq. Aa, taava timmiaqarnanilu aalisagaqanngilaq. Tassami sooruna. Suu, tamannalu isumaqarpoq. Nilleruloortoq. Tamanna isumaqarpoq Gitte ungasissup ilaarissuarmiittoq Uunartumik toqqorsiminnik. Ai. Kissakkiartuleqaaq. Kissaamivoq. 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 Eqqaamillugu aalisagaanngilaq. Aa, ussi. Aa! Uunartumut uuniaqinak. Aajuna! Nassaarivara! Juhu! Aa, ja, nuann', nassaara. Torraruloorpunga. Torrak, Gitte, massakkut uanga. Taava illit massakkut Uunartoq toqqussavat. Ila. Puski, pølsehorn qaalaaruk. En, to, tre, fire, fem, seks, Suisi? Toqqortaappisi? Naamik, kissarnersiortugut. Uanga una pølsehorn toqqussagakku. Ei, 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 maanga. Qamanga iluanut toqqoruk, taqqamani nassaarinavianngilaa. Ei, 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 ei. 18, 19, 20! Aggerpunga! Aa, Carsten kissatsereerpoq. Tassami. Tamaani ikerinnarmeeqqilluni. Ilaa. Prinsi, sutorpit? Prinsi. Aa, uanga sutuunngilanga. Sutuunngilippunga. Qaa, Prinsi. Nerisimavat, toqquinnartussaagaluarpat? Kiisu, utoqqatserpunga. Uanga inatsisit naluakkit. Naa, tassamiuna taakku nassuiaatigigaluarigut. Haja. Aa, ajunngilaq. Aammami soorlu kissarnersiorneq aammattaaq assersuusioreerpasikkipput. Haja. Ila. Tamannami pillugu naggasiuterput erinarsorutsigu, ha? Qaa. Aa, aappi. Imaallaat naggataatigut pølsehorniliussuugut. Soorlumi taqqamani uunartoqarpaluttoq. Tsunami pinnguaat nuannernerua marlulluni. Kissarnersioq. Uanga Gittelu nuannarineruarput kissarnersioq. Aap, kakkaruloorluta. Arlaannik toqqorsilluni. Ikinngutit uiassava. Ilumut. Taava imaassinnaavoq nillertuusoq imaluunniit uunartuusoq. Kissatsilluni. Qerilluni. Aap, ilumoorputit. Eqqaamaannassaaq prinsip qaniani toqqussanagu. Aap, naratsip neriinnartarpaa. Massakkullu kina nipitunerpaamik nilliasinnaanersoq tusaariartigu. Aap, piareerpisi? En, to, tre, ajunnginniarisi!